Chant 11. Argument. Les Anglais violent le couvent. Combat de Saint-Georges, patron d'Angleterre, contre Saint-Denis, patron de la France. Je vous dirai, sans harangue inutile, que le matin nos deux charmants reclus, lassés tous deux des plaisirs défendus, s'abandonnaient, l'un vers l'autre étendus, au doux repos d'une ivresse tranquille. Un bruit affreux dérange leur sommeil. De tous côtés le flambeau de la guerre, l'horrible mort éclaire leur réveil. Près du couvent le sang couvrait la terre. Cet escadron de malandrins anglais avait battu cet escadron français. Ceux-ci s'en vont au travers de la plaine, le fer en main, ceux-là volent après, frappant, tuant, criant tous hors d'haleine. Mourez sur l'heure, ou rendez-nous Agnès. Mais aucun d'eux n'en savait de nouvelles. Le vieux Colin, pasteur de ces cantons, leur dit: Messieurs, en gardant mes moutons, je vis hier le miracle des belles, qui vers le soir entraient en ce moutier. Alors les Anglais se mirent à crier: Ah, c'est Agnès, n'en doutons point, c'est elle. Entrons, amis. La cohorte cruelle saute à l'instant dessus ces murs bénis. Voilà les loups au milieu des brebis. Dans le dortoir, de cellule en cellule, à la chapelle, à la cave, en tout lieu, ces ennemis des servantes de Dieu attaquent tous sans honte et sans scrupule. Ah, sœur Agnès, sœur Marton, sœur Ursule, ô courez-vous, levant les mains aux cieux. Le trouble au sein, la mort dans vos beaux yeux. Où fuyez-vous, colombe gémissante? Vous embrassez, interdite, tremblante, ce saint autel, asile redouté, sacré garant de votre chasteté. C'est vainement, dans ce péril funeste, que vous criez à votre époux céleste. À ses yeux mêmes, à ces mêmes autels, tendres troupeaux, vos ravisseurs cruels vont profaner la foi pure et sacrée qu'innocemment votre bouche a juré. Je sais qu'il est des lecteurs bien mondains, gens sans pudeur, ennemis des nonins, mauvais plaisants, de qui l'esprit frivole ose insulter aux filles qu'on viole. Laissons-les dire. Hélas, mes chères sœurs, qu'il est affreux pour de si jeunes cœurs, pour des beautés si simples, si timides, de se débattre en des bras homicides, de recevoir les baisers dégoûtants de ces félons de carnage fumant, qui, d'un effort détestable et farouche, les yeux en feu, le blasphème à la bouche, mêlant l'outrage avec la volupté, ou font l'amour avec férocité, et qui la laine horrible, empoisonnée, la barbe dure et la main forcenée, le corps hideux, le bras noir et sanglant, semblent donner la mort en caressant, et comprendraient dans leur fureur étrange pour des démons qui violent des anges. Déjà le crime, au regard effronté, a fait rougir si pudique beauté. Sœur rebondie, si dévote et si sage, où fier Chipon est tombé en partage. Le dur Barclay, l'incrédule Wharton, sont tous les deux après sœur Amidon. On pleure, on prie, on jure, on presse, on cogne. Dans le tumulte, on voyait sœur Besogne, se débattant contre Barne et Parson. Il ignorait que Besogne est garçon, et la pressait sans entendre raison. Aimable Agnès, dans la troupe affligée, vous n'étiez pas pour être négligée, et votre sort, objet charmant et doux, est à jamais de pécher malgré vous. Le chef sanglant de la gente sacrilège, hardi vainqueur, vous presse et vous assiège, et les soldats, soumis dans leur fureur, avec respect lui cédaient cet honneur. Le juste ciel,
en ces décrets sévères, mais quelquefois un terme à nos misères. Car dans le temps que messieurs d'Albion avaient placé l'abomination tout au milieu de la Sainte-Sion, du haut des cieux, le patron de la France, le bon Denis, propice à l'innocence, crut échapper aux soupçons inquiets du fier Saint-Georges, ennemi des Français. Du paradis il vint en diligence, mais pour descendre au terrestre séjour, plus ne monta sur un rayon du jour. Sa marche alors aurait paru trop claire. Il s'en alla vers le Dieu du mystère, Dieu sage et fin, grand ennemi du bruit, qui partout vole et ne va que de nuit. Il favorise, et certes c'est dommage, force fripon, mais il conduit le sage. Il est sans cesse à l'église, à la cour, autant jadis il a guidé l'amour. Il mit d'abord au milieu d'un nuage le bon Denis, puis il fit le voyage par un chemin solitaire, écarté, parlant tout bas et marchant de côté. Des bons Français, le protecteur fidèle, non loin de Blois, rencontra la pucelle, qui, sur le dos de son gros muletier, gagnait pays par un petit sentier, en priant Dieu qu'une heureuse aventure lui fit enfin retrouver son armure. Tout du plus loin que Saint-Denis la vit, d'un ton bénin le bon patron lui dit: « Oh, ma pucelle, ô vierge destinée à protéger les filles et les rois, viens secourir la pudeur aux abois. Viens réprimer la rage forcenée. Viens, que ce brave vengeur des fleurs de lys soit le sauveur de mes tendrons bénis. Vois ce couvent, le temps presse, on viole. Viens, ma pucelle. » Il dit, et Jeanne y vole. Le cher patron, lui servant d'écuyer, à coups de fouet hâtait le muletier. Pour voici, Jeanne, au milieu des infâmes, qui tourmentaient ces vénérables dames. Jeanne était nue. Un Anglais impudent vers cet objet tourne soudain la tête. Il la convoite, il pense fermement qu'elle venait pour être de la fête. Vers elle il court, et sur sa nudité, il va cherchant la sale volupté. On lui répond d'un coup de cimeterre, droit sur le nez. L'infâme rôle à terre, jurant ce mot des Français révérés, mot énergique au plaisir consacré, mot que souvent le profane vulgaire indignement prononce en sa colère. Jeanne, à ses pieds foulant son corps sanglant, criait tout à ce peuple méchant: « Cessez, cruel, cessez, troupe profane, ô violeurs, craignez Dieu, craignez Jeanne. Ces mécréants, aux grandes œuvres attachés, n'écoutez rien, sur leur nonin juché, tels des ânons brutes des fleurs naissantes, malgré les cris du maître et des servantes. Jeanne, qui voit leurs impudents travaux, de grande horreur saintement transportée, invoquant Dieu, de Denis assisté, le fer en main vole de dos en dos, de nuque en nuque et d'échine en échine, frappant, perçant de ses piques divines, pourfendant l'un alors qu'il commençait, dépêchant l'autre alors qu'il finissait, et moissonnant la cohorte félonne. Si que chacun fut percé sur sa nonne, et perdant l'âme au fort de son désir, allait au diable en mourant de plaisir. Isaac Quarton, dont la rubrique rage avait pressé son détestable ouvrage. Ce dur Wharton fut le seul écuyer qui de sa nonne osa se délier, et droit en pied, reprenant son armure, attendit Jeanne, mais changea de posture. Ô vous, grand saint, protecteur de l'État, bon Saint-Denis, témoin de ce combat, daignez redire à ma muse fidèle ce que vos yeux fit alors ma pucelle. Jeanne d'abord frémit, s'émerveilla. Mon cher Denis, mon saint, que vois-je là? Mon corselet, mon armure céleste, ce beau présent que tu m'avais donné, brille à mes yeux au dos de ce damné. Il a mon casque,
et là ma soubre veste. Il était vrai, la jeune avait raison. La belle Agnès, entre camps de jupons, de cette armure en secret habillée, par Jean Chandos fut bientôt dépouillée. Et Jacques Wharton, écuyer de Chandos, prit cette armure et s'en couvrit le dos. Oh, Jeanne d'Arc, aux fleurs des héroïnes, tu combattais pour des armes divines. Pour ton grand roi si longtemps outragé, pour la pudeur de son bénédictine, pour Saint-Denis de leur honneur chargé. Denis Lavoie qui donne avec audace, sans coup de sabre à sa propre cuirasse, son armée d'une aigrette ombragée. Au mont Etna, dans leur forge brûlante, du noir Vulcain les borgnes compagnons font retentir l'enclume étincelante, sous des marteaux moins pesants et moins prompts, en préparant au maître du tonnerre son gros canon trop bravé sur la terre. Le fier anglais, de fer en ornaché, recule un pas, son âme est stupéfaite, quand il se voit si rudement touché par une jeune et fringante brunette. La voyant nue, il sentit des remords. Sa main tremblait de blesser ce beau corps. Il se défend et combat en arrière, de l'ennemi admirant les trésors et se moquant de sa vertu guerrière. Saint-Georges alors, du sein du paradis, ne voyant plus son confrère Denis, se douta bien que le sein de la France portait au sien sa divine assistance. Il promenait ses regards inquiets dans les recoins du céleste palais. Sans balancer aussitôt, il demande son beau cheval connu dans la légende. Le cheval vint. Georges l'a bien monté, la lance au poing et le sabre au côté, va parcourant cet effroyable espace que des humains veulent mesurer l'audace. Ces cieux divers, ces globes lumineux, que fait tourner René le songe creux dans un amas de subtiles poussières, beau tourbillon que l'on n'éprouve guère, et que Newton, rêveur bien plus fameux, fait tournoyer sans boussole et sans guide, autour du rien, tout au travers du vide. Georges, enflammé de dépit et d'orgueil, franchit ce vide, arrive en un clin d'œil, devers les lieux arrosés par la Loire, où Saint-Denis croyait chanter victoire. Ainsi l'on voit dans la profonde nuit une comète en sa longue carrière, étinceler d'une horrible lumière. On voit sa queue et le peuple frémit. Le pape en tremble et la terre étonnée croit que les vins vont manquer cette année. Tout du plus loin que Saint-Georges aperçut Monsieur Denis, de colère, il s'émut, et brandissant sa lance meurtrière, il dit ces mots dans le vrai goût d'Homère. Denis, Denis, rival faible et hargneux, qui m'est depuis d'un parti malheureux, tu descends donc en secret sur la terre pour égorger mes héros d'Angleterre. Crois-tu changer les ordres du destin avec ton âne et ton bras féminin? Ne crains-tu pas que ma juste vengeance punisse enfin toi, ta fille et la France? Ton triste chef, branlant sur ton cou tort, s'est vu déjà séparé de ton corps. Je vais t'ôter, aux yeux de ton église, ta tête chauve en son lieu mal remise, et t'envoyer vers les murs de Paris, digne patron des badauds attendris, dans ton faubourg où l'on chôme ta fête, tenir encore et rebaiser ta tête. Le bon Denis, levant les mains aux cieux, lui répondit d'un ton tendre et pieux. Ô grand Saint-Georges, ô mon puissant confrère, fais-tu toujours écouter ta colère? Depuis le temps que nous sommes au ciel, ton cœur dévot est tout pétri de fiel. Nous faudrait-il, bienheureux que nous sommes, saints enchâssés, tant fêtés chez les hommes, nous qui devons l'exemple aux nations, nous décrier par nos divisions? Fais-tu porter une guerre cruelle dans le séjour de la paix éternelle? Jusqu'à quand les saints de ton pays mettront-ils donc le trouble en paradis? Ô fier Anglais, gens toujours trop hardis, le ciel un jour
à son tour en colère, se lassera de vos façons de faire. Ce ciel n'aura, grâce à vos soins jaloux, plus de dévots qui viennent de chez vous. Malheureux saint, pieux atrabilaire, patron maudit d'un peuple sanguinaire, sois plus traitable et, pour Dieu, laisse-moi sauver la France et secourir mon roi. À ces discours, Georges, bouillant de rage, sentit monter le rouge à son visage, et, des badauds contemplant le patron, il redoubla de force et de courage, car il prenait Denis pour un poltron. Ils font sur lui, tel qu'un puissant faucon vole de loin sur un tendre pigeon. Denis recule, et prudent il appelle à haute voix son âne si fidèle, son âne ailé, sa joie et son secours. Viens, cria-t-il, viens défendre mes jours. Ainsi parlant, le bon Denis oublie que jamais saint n'a pu perdre la vie. Le beau Grison revenait d'Italie en ce moment, et moi, conteur succinct, j'ai déjà dit ce qui fit qu'il revint. À son Denis, d'eau et sel il présente. Notre patron, sur son âne élancé, sentit soudain sa valeur naissante. Subtilement, il avait ramassé le fer sanglant d'un Anglais trépassé. Alors, brandissant le fatal cimeterre, il pousse à Georges, il le presse, il le serre. Georges, indigné, lui fait tomber en bref 3 horions sur son malheureux chef. Tous sont parés. Denis garde sa tête, et de ses coups dirige la tempête, sur le cheval et sur le cavalier. Le feu jaillit sur l'élastique acier. Les fers croisés et de taille et de pointe, à tout moment vont, au fort du combat, chercher le cou, le casque, le rabat, et l'auréole, et l'endroit délicat, où la cuirasse à l'aiguille était jointe. Ces vains efforts le rendaient plus ardent. Tous deux tenaient la victoire en suspens, quand de sa voix terrible et discordante, l'âne entonna son octave écorchante. Le ciel en tremble, écho du fond des bois, en frémissant répète cette voix. Georges pâlit. Denis, d'une main leste, fait une feinte, et d'un revers céleste, tranche le nez du grand saint d'Albion. Le beau sanglant roule sur son arçon. Georges s'en est, mais non, pas sans courage, venge à l'instant l'honneur de son visage, et jure en Dieu, selon les nobles us, de ces Anglais, d'un coup de cimeterre, coupe à Denis ce que jadis Saint-Pierre, certain jeudi, fit tomber à Malchus. À ce spectacle, à la voix empoulée de l'âne saint, ces terribles cris, tout fut ému dans les divins lambris. Le beau portail de la voûte étoilée s'ouvrit alors, et des arches du ciel on vit sortir l'archange Gabriel, qui, soutenu sur ses brillantes ailes, fend doucement les plaines éternelles, portant en main la verge qu'autrefois, devers le Nil eut le divin Moïse, quand dans la mer, suspendue et soumise, il engloutit les peuples et les rois. Que vois-je ici? Cria-t-il en colère. 2 saints patrons, 2 enfants de lumière, du Dieu de paix confident éternel, vont s'échiner comme de vils mortels? Laissez aux sots enfants des femmes les passions et le fer et les flammes. Abandonnez à leur profane sort les corps chétifs de ces grossières âmes, nées dans la fange et formées pour la mort. Mais vous, enfants, qu'au séjour de la vie, le ciel nourrit de sa pure ambroisie, êtes-vous las d'être trop fortunés? Êtes-vous fous? Ciel, une oreille, un nez. Vous que la grâce et la miséricorde avaient formé pour prêcher la concorde, pouvez-vous bien, de je ne sais quel roi, en étourdi embrasser la querelle? Ou renoncer à la voûte éternelle, ou dans l'instant qu'on se rende à mes lois? Que dans vos cœurs la charité s'éveille. Georges insolent, ramassez cette oreille, ramassez, dis-je, et vous, monsieur Denis, prenez ce nez avec vos doigts bénis, que chaque chose en son lieu soit remise. Denis soudain va, d'une main soumise,
rendre le bout du nez qu'il fit Camus. Georges à Denis rend l'oreille dévote qu'il lui coupa. Chacun des deux marmottes, à Gabriel, le gentil Aurémus. Tout s'arajuste, et chaque cartilage va se placer à l'heure de son visage. Sang, fibre, chair, tout se consolida, et nul vestige au-dessus ne resta, de nez coupé ni d'oreille abattue, tant les seins ont la chair ferme et dodue. Puis Gabriel d'un ton de président, ça qu'on s'embrasse. Il dit, et dans l'instant, le doux Denis, sans fiel et sans colère, de bonne foi baisa son adversaire. Mais le fier Georges, en l'embrassant, jurait et promettait que Denis le paierait. Le bel archange, après cette embrassade, prend mes deux seins et d'un air gracieux, à ses côtés les fait voguer aux cieux, où de nectar on leur verse rasade. Peu de lecteurs croiront ce grand combat, mais sous les murs qu'arrosait le scamandre, n'a-t-on pas vu jadis, avec éclat, les dieux armés de l'Olympe descendre? N'a-t-on pas vu, chez cet Anglais Milton, d'Anglais toute une légion, rougir de sang les célestes campagnes, jeter au nez 400 ou 500 montagnes, et, qui pisait, voir du gros canon? Mort si jadis Michel et le démon se sont battus, Messieurs Denis et Georges pouvaient sans doute, à plus forte raison, se rencontrer et se couper la gorge. Mais dans le ciel, si la paix revenait, il en était autrement sur la terre, ces jours maudits de discorde et de guerre. Le bon roi Charles en sang droit courait, nommait Agnès, la cherchait, la pleurait, et cependant Jeanne, la foudroyante, de son épée invincible et sanglante, au fier Wharton le trépas préparait. Elle l'atteint vers l'énorme partie dont cet Anglais profana le couvent. Wharton chancelle et son glaive tranchant quitte sa main par la mort engourdie. Il tombe et meurt en reniant les seins. Le vieux troupeau des antiques nonins, voyant au pied de l'Amazone auguste, le chevalier sanglant et trébuché, disant Ave, s'écriait « Il est juste qu'on soit puni par où l'on a péché. » Sœur rebondit, qui dans la sacristie succombait sous le vainqueur impie, pleurait le traître en rendant grâce au ciel, et mesurant des yeux le criminel, elle disait d'une voix charitable « Hélas, hélas, nul ne fut plus coupable. »